Niki, puniki nak juru sapuh niki ring Kahyangan Dalem, Gusti Patih. Inggih, titiang sampun. Mangkana kawingking kira ingsun wipraya natas. Nggih, durus, durus. Limbak. Bang dané Rakyana Patih kén maju. Yo, kita sang rumageng pawesi. Aduh, jero, jero nak luh. Siapa kita kang dasa nama, ring di juga panegaran? Nyén pesengan di luhé, nyén adané, uling dija, dija umahé. Duh, sira wangan. Inggih jero, jero ajak tetelu. Nak sira jero. Oh, ya, lu, dia misi nyongkok-nyongkok. Lu misi kéto. Nyanget-nyangetan ilang nyanan. Paling alih beden karpet. Ulang widya. Wus kesapané. Aduh. Tiang niki wantah Widyadari. Niki Widyadari Nenepan. Nenepan. Nenek Tegahan. Nenek Tegahan. Sakémaon, oh, tiang tepatuh doké riin. Oh, patuh lah né bidan. Bidan patuh. Oh, patuh. Mirip dugas suwung nuli swarga loka. Kerasan ya maglebug. Atmosfer pas keras, tekananné maglebug, mapepel ada di sini. Ini tadi. Ah, saat penghilang. Hah? Ingsun mangaran sira Rakriana Madri. Ah. Lah makana maweruh keninganika. Iya ki maka tabing wijan aling-aling Kediri Ratu. Awang. Kéné, kéné jero Widyadari, ya dadua nak pang jeroné tatas. Né titiang ajak dané Rakyana Patih Madri. Macan Gading Tulang Mangap Patih Kediri Raja. Né belin tiang I Wayan Madra. Ah. Tiang Madru. Adin né. Ceraga ayu abeng ya. Gitu. Ah, sing. Aduh, aduh, aduh. Ah, sing dadi gitu tuh. Ya. Menget ingsun ketatuan Irang Raja Pala ri kalian yen apalagi. Nah, inget mirip gitu. Kéngkén. Satuan I Raja Pala. Kisah I Raja Pala. Ri tatkala atas nyongket selendang. Nyongket selendang Widyadari. Jani sing perlu nyongket beteko. Ajeng jemak jani, ya. Mangkin ingsun wipraya nganut lampah sira Raja Pala. Malih pidan malih, Gusti. Jani lun. Ya, kalau niki Widyadari niki Gusti ngambil. Ah, ya, niki tiang ngambil. Men beli nyén, Dut. Belin né tawang lama-lama niki jemak. Oh, gitu. Oh. Lama niki beli. Né kal terapi, Cak. Oh, terapi. Banyak negah-negah memang. Kéngkén carané to tawang ci. Hah? Kéngkén carané. Khusus ilmuné to. Khusus. Oh. Maka catrané anom tiang sebagai yang awak senyum manis madu. Aduh, ini kayak berasa, kayak berasa tuh. Sensor, nak cenik sing tadi mau balik nih, gini, gini. Yai. Oi, alon-alon, Gusti. Kaisis ya, ya. Nggih. Yai. Ada, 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 ada. Aduh. Aduh. Pu, beli pu, beli pu. Jangan kandung sing man, sing ngéngkét. Tawang mau balik ke Bang Agung. Duh. Wareg tanpa neda asané meni. Cang. Mabalih ke patuh cara ngalih nasi, ngalih nasi. Sing bakat menjamal mabalih ke mawareg tanpa neda asané. Gus Merjaya. Nggih. Aweh akan kanang surat sa. Bakat to, bakat. Kéné pas ganteng nané Rakyana Patih. Halo. Baru gitu beli, beli. Penyakit tinggal penyakit lunas. Enggak tuh. Kas, kas, kes, kes. Adah, mulai penyakit usak apa beli tuh? Yai. Adi? Tan mapanjang ingsun humatur lawaning. Sing lantang nyén beli lakarin ngeraos cekening dewa. Yan ning kéné kakanan sira Rakriyana Madri luir katincap Sang Hyang Semara ri kalanian ngaton Sang Hyang Ratu. Kéngkén ya kadi Ida Sang Hyang Semara. Ingat. Ah. Sang Hyang Ratu. Wah, jeg, aduh. Aduh. Ida pingsan mangkin. Kadiang para ningan ka arep tanpa kita meladi setring sira Rakriyana Madri. Ah, ada nyén kayun dané Rakriyana Patih nyak dados rabi. Apa ngertake di Karang Kepatih sing kuangan buk? Apa kertake? Ah. Yan dané Gusti Patih nak sugih. Hah? Gusti niki sugih. Apa buin parekane? Yén luh nyak pokokné tuh hidup tenang. Oke. Nyak, nyak, nyak. Beli jeg bani nguug sanggah. Sanggah cerucuk. Nanging ada pamitrané. Ada syarat. Nanging wénten tunas titiang. Aduh, Ide. Jeg asal bisa ngorang. Apa yata pamintanmu? Warakaken lawan sira Rakriana Madri. Ini apa kal tunas I Déwa? Ukur daging. Daging ini aja dané Rakriana Patih. Rikala pawiwahan. Tatkalaning pawiwahan. Tatkala pawiwahan. Resepsi, resepsi. Nggih. Undangan. Unyang kal undang ada Pak Presiden kal undang. Unyang undang. Aluh tau cenik gaé tau. Tu jak sumandang saya. Kula minta prunggalan Prabu Alangka. Hei. Titiang Hei. Prabu. Hei. Ya. Kenapa tiang pencecap? Hei. Hei. Luir geni tini ben ikan ambek. Ih. Wéh. Hei. Wong pawesi luir dudu nista kalangan to. Cai jelema luh anak nista, Nyai. Tapi Widyadari tanan wané kita maka sisian sira Walunata. Ngaku, ngaku gén Nyai Widyadari, sujatiné Nyai sisian Ida Walunata. Eh, Madri. Eh, Madri cai. Iya. Pedas, tantu mampu kita. Kedat ya cai, tapi cai sing kena. Yé, kira kaya manjat nang mana to? Nén, kaya rarung nek karena matian cai. Béh, gaya, gaya. Nagih ngematian peci gin mati gin, nah. Piles gin, tuh. Juang, nah. Bani juang. Wah. Nyanan tong. Maka rarung sisian utama Walunata Dirah. Nyi karung aja nyi. Nyi kampil. Sira, Pak? Ah, rarung. Rarung. Oh, rarung, rarung. Yan kéné nah. Enak pada centokaken kunang kawisayan. Apa kadiang paran tajep-tajen ning irah kadiang paran tajep-tajen ning. Eh, Nyai karung. Rarung. Karung. Ya. Jani lan pada édengan kesaktian ini tuh. Dadi apa? Dadi apa? Dija kena nyi, dija nyi bani. Di pasih, lautan. Di dulu nih, jalan. Aku jalan. Becikang, becikang. Jang tik tik. Nah. Nih, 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 nih. Boleh. Marah. Arung untung, eh. Apa kerasa demu yang mingkene kawisanan mulih kita turun ke kene marangke. Alih gurun nyai ne, nyalah waké ngarepen umpan nyai cari-cari. Cekang, cekang. Yatno, yatno, kalau mau uji.